Nā, ko te rā tuarua tēnei o te huinga tauira, arā, o te hui a ngā tauira whare wānanga Māori o te motu. Ahakoa ko te mātauranga te kaupapa nui o taua hui, tērā anō hoki te whakaaro mā te ngahau ka ea te kotahitanga. He huinga kapua ki te rangi, he huinga tauira ki te whenua. Ko te rā tuarua tēnei o te huinga tauira Māori, ā, kei te kite koutou i ngā mahi hākinakina ki muri i ahau, heoi ehara tēnei huinga i te huinga whakapakari tinana anake, heoi he huinga whakapakari hononga ki waenganui i ngā whare wānanga puta noa te motu. I tino oke ururoa mātou kia whakarite i tēnei, he uaua, he nui te whakapau kaha ki te kohi moni me ngaua āhuatanga, engari ko te hua e kite ana i tēnei wā kua tae mai te 250 tauira ki konei ki te tākaro ki te whakawhanaungatanga, ko te hua ko te kotahitanga. Ā, ko te whakawhanaungatanga tērā ka noho hei tūāpapa mō ngā whakahaerenga. He whakakotahi ai i ngā tauira Māori o te motu, ahakoa he nohinohi rānei, he pakeke rānei o te whare wānanga, he whakakotahi ai i a tātou. Heoi anō ngā tauira ka noho waimārie. Mihi ana ki Te Whare Wānanga o Waikato, Te Waiora o Waikato, nā koutou tēnei kaupapa nui whakaharahara i hiki, ā, otirā e mihi ana ki Te Mana Akonga, nā koutou tēnei kaupapa i pihipihi ake mō tātou katoa ngā tauira Māori o Aotearoa. E mihi ana e hoa mā. Anō te pai o te noho a te teina me te tuakana i roto i te ara pai. E toru ngā karanga mō mātou, ana! Hei ana, hei ana, hei ana! Kei te rama i ngā iwi! Pere Wihongi, Te Karere.